Ekka tellu massempajang, saya pernah bawa pergi umrah, magi je de tolo masiji e. Iye mi akkattello umrah e. Supaya loki mabbere jama, mabbere jama, naseng taddampengnga na, ekka tellu metto maya massempajang siesso. Iye mi ko magi, naseng mi ko melo mubba mata essoe. Siba melo labo essoe, sibawa meloi lesang esso. Akkabaya nyameng pa tu, patama tokka ko tu. Iya. Ini ada ajaran yang seperti ini, hati-hati ki. Macawe ladde pole ko kampotta e. Ko de usala, de naliwengi 15 kilo. De naliwengi 15 kilo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alladzi ballagar risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih hatta tarakana ala mahajjatil baidha lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahhamtana innaka antal jawwadul karim. Yang saya hormati Bapak Kepala Dusun, yang saya hormati Ibu Anggota DPRD Kabupaten Luwu Tengah, sekaligus yang lebih cantik daripada kepala desa. Lisupi matu bola ya cairi ro, ya cairi. Apa makna memmo? Ya. Yang saya hormati para tokoh pendidik, gurutta Kiai Muda Samsuddin Jafar, Kiai Muda Musdawi, dan para kiai muda yang sempat hadir, mari gurutta semua, tokoh masyarakat, ibu-ibu dari majelis taklim, anak-anakku semua dari santri yang insya Allah semuanya akan dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ini saya tidak pernah menyangka bisa tiba di tempat ini, karena baru tadi malam saya tiba dari Saudi Arabia. Ya. Mungkin bapak-bapak, ibu-ibu mengira saya pergi umrah, tapi saya pergi menonton Barcelona dengan Real Madrid. Kalau tidak percaya, nanti saya kasih lihat fotoku dengan Yamal Lamine. Ya. Saya sempat 2 hari nonton. Ya. Copa, Supercopa Spanyol di Stadion Malik Abdullah yang ada di Jeddah. Jadi saking kayanya itu Raja Saudi, Muhammad bin Salman ini, dia mengundang Piala Copa Eropa itu diadakan di Jeddah. Onro sogina. Ko sogi manettoki di Tomalangke, yolli toi AC Milan pergi main di sini. Ya. Saya kadang menghayal. Ketika saya berada di tengah-tengah stadion itu, aga tuli pikkirisi, nulle nengka na assadia lo manontong kue. Ya. Artinya selama ini kita selalu merasa minder bahwa anak assadiami ki je. Makkotomi tu anak assadia. Sekarang jangan ragu sekolah di As'adiyah sudah ada anggota DPR. Keren. Alumni Malangke ro? Alumni Malangke. Ya. Saya juga anak As'adiyah. Pernah ka juga menjadi anggota DPR provinsi 10 tahun. Ya. Anak As'adiyah juga. Hafal Alfiyah, hafal bait-bait, hafal Jurumiyah, kalamuna lafdun mufidun kastaqim, hafal. Ya. Artinya selama ini selalu ki menganggap bahwa anak As'adiyah mi, anak pesantren Malangke mi. Jangan, mulai hari ini jangan pernah ragu, tidak menutup kemungkinan anak-anak As'adiyah sekarang ini 30 tahun ke depan akan jadi menteri. Dari Malangke ya, ko dari pusat kan, kan ini menteri ko riase Jakarta, bro. Anak As'adiyah pusat itu. Prof Nasar. Ya. Artinya kita ini tidak boleh minder. Tidak boleh merasa berkecil hati. Makkeda ko maje Malangke. Oh, ko maje Luwu. Tidak ada istilah itu sekarang. Ya, tak pernah. Terima kasih kepada Ibu anggota dewan sudah memberi informasi bahwa Desa Pattimang ini ada raja di sini. Ya, tadinya saya berencana besok itu setelah pulang, dalam perjalanan pulang, melo ma lo massiara ko Ahwin Sanjaya. Ya. Tapi tattambani agendaku, jokka na ko Raja Baje. Ya, sebelum ke Ahwin Sanjaya, saya juga mau ke raja dulu. Ya. Tisseng maneng moja Ahwin Sanjaya di? Wah, sengi de tissengi. Ya. Kabbala motoro. Naseng passepak bola. Ih, orang Masamba. Iya, Ahwin Sanjaya. Meninggal di Jambi. Hadirin yang saya muliakan, saya cuma ingin membesarkan jiwanya adik-adik ini bahwa kita ini akan berpacu di dunia internasional. Ya. Jangan ki pernah bercita-cita bahwa setelah saya selesai nanti, paling jokka makmu mai dare'na tomatoakku. Ya. Bagaimana carata berpikir supaya kebun-kebun kita ini, kebun sawit, kebun coklat, kebun lemo Cina, lemo Jepang, lemo Perancis. Kasih tambah naseng lemo kepuru. Iya. Lemo ara. Ya. Bagaimana itu dikelola secara profesional? Ya, akkaletta majjama, wisseng tu makkeda mega ko riolo, paddaro, makkokkoe nasarakka meni ko perusahaangnge. Tuli meni tungkati mattarima dui. Ya, pajani maddara, makanya alusu manenni limanna wita. Ya. Artinya bagaimana otak kita ini bekerja secara profesional dan anak-anak kita ini tidak menutup kemungkinan ya, anak-anakku ini banyak peluang untuk belajar di luar negeri. Ya, siapa tahu ada anak-anakku nanti yang mau belajar ke Mesir, mau ke Maroko, ya, silahkan hubungi Gurutta Samsudin. Kemudian nanti Gurutta yang telepon ka bahwa ada anak-anak dari Malangke itu masuk. Jangan sampai tidak lulus. Ya, karena yang mengetes itu kita-kita semua ji. Ya, artinya anak-anak As'adiyah ji yang banyak mengetes di situ dan anak-anak DDI yang melakukan pengetesan ke Mesir, ke Maroko. Ya, jadi jangan takut, yang penting ada informasi sebelumnya bahwa engka tu kasi anak Malangke tellu eppa mecce ujian, siapa tahu bisa dimudahkan untuk berangkat ke Mesir. Ya, artinya, kotoniro monro, wedding bantungekki. Ya, artinya kalau memang kita punya kapabilitas, punya kepintaran, punya IQ untuk bisa lanjut di luar negeri, kenapa tidak? Ya. Anak-anak kita ini, anak-anak As'adiyah sekarang ini ada di Inggris. Ada namanya dosennya IAIN Palopo, anak As'adiyah. Kakak kelasku satu tingkat itu namanya Doktor Irfan Hasanuddin. Sekarang di Inggris. Nasadiaro pole Pammana. Ya. Ada juga anak As'adiyah alumni Belanda. Ya. Apalagi ya gurutta Profesor Kamarudin Amin, ya, dari Belanda, dari Kanada, melanglang buana itu. Mereka adalah anak As'adiyah. Ya. Jadi, tabe orang tua-orang tua kita ini jangan sampai anakta punya potensi, kecerdasan, tolong arahkan. Jangan sampai idi nassabari tomatoanna mendorong anak kita supaya cita-citanya itu bisa lebih tinggi, bisa menjadi anak-anak yang berguna baik di dunia nasional maupun di dunia internasional. Tidak menutup kemungkinan ini, di antara kita ini, anak-anak kita ini ada yang nanti mengganti Ibu Sri Mulyani, ya, yang bekerja di IMF, ya, ya, Badan Keuangan Dunia, tidak menutup kemungkinan. Ya. Sekarang ini tidak ada yang susah. Dulu, pada zaman saya itu informasi disembunyikan. Informasi disembunyikan. Makanya pada zaman saya dan teman-teman saya itu nanti kita mengejar-mengejar bagaimana caranya orang bisa belajar ke Mesir, kita kejar, akhirnya pada tahun itu, lettinna gurutta Samsudin ini, delapan anak As'adiyah yang terkirim ke Mesir. Itu termasuk gebrakan pada saat itu, ya. Tapi karena selama ini disembunyikan orang. Karena informasi itu sangat terbatas sampai kepada kita-kita ini yang tinggal di kampung. Ya, tapi karena sekarang ini dunia informasi sudah cepat sekali beredar, makanya anak-anakku kalau ada yang memang pintar, yang memang cerdas dan punya potensi, ya silakan Google, apa namanya, googling ya. Cari informasi itu, bagaimana caranya belajar di Prancis, bagaimana caranya belajar di Belanda, ya, bagaimana caranya belajar di Inggris dan lain sebagainya. Ada semua itu informasinya. Ya, yang jelas, benahi dirita, terutama bahasa Inggris dan bahasa Arab. Kalau dua bahasa ini kita kuasai, yakin dan percaya di mana ki saja mau sekolah, tidak ada sekolah yang tolak ki. Yang penting bahasa Inggris dan bahasa Arab. Ya, jangan yang kita kuasai itu hanya bahasa Bugis dan bahasa Luwu. Ya, komi itu masamba laku. Ya. Komi masamba laku. Tapi ko taliwenni juppanna, ya, dena talaku. Ya, tapi ketika kita menguasai bahasa Arab dan bahasa Inggris, yakin dan percaya kita bisa main di level internasional. De' tona marellu ira makkeda mega padina tauwe, de'. Karena sekarang ini banyak beasiswa yang beredar. Banyak beasiswa, baik beasiswa yang disiapkan oleh pemerintah kita, apalagi beasiswa luar negeri banyak. Cuma persoalannya kita ini ya banyak yang tidak paham bahasa Inggris dan bahasa Arab. Itu tantangan kita. Ya, mudah-mudahan gurutta di sini, di madrasah kita ini ke depan akan berpikir tentang itu. Ya, saya tadi bincang-bincang dengan gurutta Samsudin bahwa tabe gurutta, saya ini baru-baru menemukan teori menghafal Al-Quran. Dulu, makkedaki riolo gurutta Malik Kalibelawa mampu menghafal Al-Quran 30 juz dalam jangka 8 bulan. 8 bulan. Heraki, wah, hebatna gurutta Malik. Hebatna ro otakna. Tapi ternyata bulan lalu anak saya, saya coba masukkan di salah satu lembaga perkampungan Al-Quran. Saya coba masukkan. Dia minta waktu 40 hari. 40 hari. 10 hari dipakai mengaji saja memperlancar bacaan Al-Quran, 30 harinya ini, di 1 bulannya ini dipakai menghafal. Ternyata apa yang terjadi? Anak saya mampu menghafal empat juz dua halaman. Anak-anak makkunrai kelas 3 SD, SMP. Kelas 3 SMP. Ya. Temannya, saya lihat temannya, ternyata ada temannya yang hafal lima juz. Ada temannya yang hafal tujuh juz. Dan yang paling hebat, ada temannya dalam 1 bulan mampu menghafal 11 juz. Berarti anak-anak ewe kecerdasannya kira-kira menyamai Habibie ini. 11 juz 1 bulan. Berarti 30 juz, 20 mi setengah. 20 setengah. Ko engka bapak-bapak koe mulle makkapala seddi Akorang 20 setengah, walengngi dara 2 hetto. Engka ga melo, engka daraku koro tanamoni. Ya, apa mulani baja? Apa lapor moki ko, Ustaz Samsudin, walekki dara 2 hetto. Iko mesi ku tambah pagenna ke 4 hetto. Engka daraku ko nak benua. Meloki ga? Kada, kula bira dewa dara. Ya. Tabe. Ini sudah ada teori yang ditemukan bahwa ternyata anak-anak itu mampu menghafal Al-Quran dengan normal cuma 7 bulan. 7 bulan. Denre podangi gurutta Samsudin dengan gurutta Musdawi bahwa mudah-mudahan ke depan kita bisa bersinergi. Nanti saya coba komunikasi itu dengan pembinanya itu. Siapa tahu pembinanya wedding itiwi lokkoe. Itiwi lokkoe, paggurui anak-anakta teori menghafal cepat itu, siapa tahu weddingngi, aruami uleng napalani Akorang. Nasaba mega wita ko karebanna, patattaunni depa na mettemma. Nak, pappura sija apalamu, cauni tu gurummu, panre ko. Iya. Bapak-bapak juga nanti ko meki mecce koro nangnge ro rua uleng. Temmani bacata ya, talani dara. Ya. Ini ada teori yang ditemukan ya di depan mata saya. Anakku sendiri yang saya coba masukkan, pertamanya saya tidak percaya. Tapi ternyata ada temannya yang tembus 11 juz dalam jangka 1 bulan. Berarti bah, 30 mi napala Akorangnge sidi. Ya. Kalau ini sistem atau metode ini kita tarik ke Malangke ini, saya yakin dan percaya anak-anak kita di sini akan lahir penghafal Al-Quran 30 orang per tahun. Ya, tapi siap ki tomatoa? Artinya anak kita itu diasramakan betul ya. Yassessakeng, ipanre, cuma kapalaka bang najama, kapalaka mi matinro sibawa olahraga, tellu mi jamanna. Dan dilarang pegang HP. Karena yang paling banyak merusak sekarang itu ini, HP ini. Ya. Makkeda, "We, usaya ladde ji anakku. Mesti ka melliangngi iPhone 17." Kada magi tami melliangngi iPhone 17, kada upoji mita warnana, pada warnana Jumbo. Iya, apa itu ya? Pada warnana Jumbo. Kalau kita sayang anakta, batasi main HP. Manyameng memang tu ita, manyameng. De naterri. De naterri. Iko ipakkatenni HP. Tapi itu akan merusak ya, merusak anak kita. Ya, pada iya, pada iya emakna. Iko upakkatenni HP anakna, we, macai je. Pekko toni carana ko terriwi. Na HP mi wedding pammekko. Jadi ko de nita ka amma'na, walessi HP. Tapi ko nita ka ugettessi apa? Iya, iya cere. Ya. Hadirin yang saya muliakan, inilah yang paling banyak merusak generasi kita. Yekko isellei HP we, akora terru nakkatenni anakta, napake mangaji-mangaji, yakin dan percaya anak kita akan mengarah kepada suatu perkembangan yang sangat luar biasa. Tapi ko taseng aleta tasayang, Tellianni HP kanja, tellianni motoro. Iya, de nametta matu nallianni oto, naliwenni tu sikola. De, tennaliwenna sikola. Ya. Ya, tabe, tomatoakki maneng, harus ki cari informasi-informasi bagaimana cara membina anak kita dengan baik. Tidak berarti dibelikan HP disayang, tidak berarti yellingangi motoro isayangi. Tantarai je jolo massikola. Antarai. Atau kalau perlu asramakan. Kalau kita sayang anakta, diasramakan. Ya. Kada we de ulle massarang, de ulle de wita anakku, yekko tasayangi, pakanjaki pendidikanna. Tapi uppanna de namakanja pendidikanna, idi mato matu nasussai. Yekko matoani. Itu sangat beda, Bapak. Sangat beda. Ya, manrasa-rasa memang pi yolo. Ai, tapi lebih macca ki je na iya, lebih macca ki na iya. Nasaba mettani di matoa. Iya baru-baru ka matoa. Ya. Apa emang ni wisseng nangi makkeda matoa tongeng naro nasaba makkeda mani Ibu Dewan, guruku ini Ustaz Samsudin. Akai matoa tongeng naro, Pak, sikelaska iya. Sikelaska mappammula sanawiyah, sikelas terru ka lettu aliyah. Selesai. Ya, waktu itu saya ke Mesir, beliau masuk ma'had kayaknya. Setelah itu, baru lari ke Malangke. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Kemudian, Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan seddi gau sape ade. Satu hal yang sangat luar biasa. Ya. Kenapa sangat luar biasa? Karena de namabiasa. Bahkan dalam sejarah, satu-satunya nabi yang pernah dimi'rajkan itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa siruntu'mo Puang Allah Ta'ala, tapi de nasita langsung. Ya, dalam sejarah itu pernah diceritakan bahwa Nabi Musa itu siruntu'i Puang Allah Ta'ala di Jabal Turi Saina. Itu Jabal Turi Saina jaraknya dari Mesir sekitar 1.000 kilo dari kota Kairo. Ada di dekat, apa namanya itu, daerah Tabah. Satu gunung besar di situ, hampir perbatasan Israel, Palestina dengan Mesir. Satu gunung namanya Tursina. Dalam bahasa Arab, Turi Saina. Magi wissengngi nasaba pole ka menre koro. Pole ka menre, mappammula mangeribi wenre, menre bulu ero, iye mani ulettu, melo mani subuh. Jadi siwenni wenreki ya. Pammula, mula pura mangeribi, malalani menre, melo mani bassubu te ulettu yasa. Nasaba melo ka mite makkeda aga je napogau te koro yase. Tapi ko tasuro ka menre makkokko de naulle. Sebab matoana. Ya, waktu itu saya masih umur, apa namanya, sekitar 17, 18 tahun. Jadi magala mopa mallalang. Ternyata ketika saya naik di Jabal Turi Saina itu, lettu ka koro yase, massempajang subuh ki. Setelah kita sholat subuh, ada juga orang-orang barat, orang-orang dari Eropa Timur, dari Yugoslavia, ya, dari Yugoslavia, daerah-daerah sana, Eropa Timur. Aga napogau, iro idi massempajang subuh ni. Puraki massempajang subuh, alena katoni pada tetto majjijireng. Maka melo magero, masa melo kapa massempajang. Mereka ini orang-orang barat ya, yang datang ke Jabal Turi Saina itu, engka koro yase ele ero, aga natajeng, natajengngi mubba'na mata essoe. Mubba'na nang ero mata essoe langsung mappakko maneng modele'na. Sujud, anu, pada to roko'e. Maka aga napogau ero naseng massompai. Aga nasompa. Ternyata yang dia sembah itu adalah matahari. Mubba'ni puanna. Ya. Timakkoni, nitani mata essoe. Tiroko-roko. Ternyata begitu caranya orang yang menyembah matahari. Ya. Mereka ini mempertuhankan matahari. Ya. Saya tidak tahu apakah itu agama Zoroaster atau agama apa yang menyembah matahari itu. Ternyata ditelusuri dalam Al-Quran bahwa memang dalam sejarah kemanusiaan ini ada orang-orang yang menyembah matahari. Ya. Aga saba'na nasompai mata essoe, naseng pole kuiro akkatuwongekku. Mata essoe patuoka. Mata essoe messoe pakiakku namarakko. Mata essoe messoewi gabaku namarakko. Ya. Ini dia berprinsip bahwa seandainya katanya tidak ada matahari, ini dunia ini akan gelap. De yulle tuo ko degaga mata esso. Jadi makanya dia sompa, nasompa mata esso, naseng iro tili patuoka ro, iro malekka kehidupan. Ya, jadi idi to malangke, ko meloki mibbua puang laing, tasompai sawitta. Tasompai lemo cinata. Saba iro malekki akkatuo. Ini di Jabal Turi Saina, ya. Mereka itu menyembah matahari. Ternyata di atas Jabal Turi Saina itu ada gereja terbesar yang peninggalan Ortodoks. Ya, ajaran Kristen tertua, gereja tertua di atas sana itu. Koniro monro siruntu Puang Allah Ta'ala sibawa Nabi Musa ro. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Musa, ikhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Eh Musa, ludungi sandala'mu. "Innaka bil wadil muqaddasi tuwa," sesungguhnya engkau berada di lembah yang sangat suci. Makkoro mabbicarani Puang Allah Ta'ala sibawa Musa, tapi Musa ini hanya melihat cahaya. Hanya melihat cahaya. Iyamiro mabbicara Nabi Musa, sementara Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sejarah, ya, siruntu metoi Puang Allah Ta'ala. Dan pada saat itu Rasulullah diberi hadiah, ya, diberi hadiah, ya, privilege, hadiah yang sangat istimewa, yaitu sempajang lima wettu. Sempajang lima wettu ipatarimaiyangngi Nabitta. Inaro nakkeda denre panitia koe, ekko meloki madeceng akkatuwongetta, melo madeceng tenang kehidupatta, silakan berisra mi'raj. Silahkan bermi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, enreki yase siruntu Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, assempajakki. Assempajakki. Idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, ko meloki mewe siruntu Puang Allah Ta'ala, weddikki siruntu Puang Allah Ta'ala kelima siesso. Apalagi ko mega sempajang sunnata. Namo meloki ke 20 siesso siruntu Puang Allah Ta'ala, siruntu tokki. Tabe, Bu, kesiagaki idi massempajang na siesso? Kedua? Toba, Kak. Ya. Ada orang saya pernah tanya, berapa kali ki sholat dalam satu hari tu? Ketellu. Ya. Ternyata mereka ini adalah penganut Syiah. Ada memang aliran itu, ndak tahu, macawe pole koe. Lawisseng, saya tahu. Saya tahu. Macawe pole ko kampotta. Ya, ketellumi massempajang siesso. Uteppungki kamponna. Iya. Ketellu massempajang. Saya pernah bawa pergi umrah. Magi je de tolo masiji e. Iya mi akkattello umrah e. Supaya loki mabbere jama, mabbere jama, naseng taddampengnga, nak, ketellu metto maya massempajang siesso. Iya mi ko magi, naseng mi ko melo mubba mata essoe. Siba melo labo essoe, sibawa meloi lesang esso. Akkabaya nyameng pa tu, patama tokka ko tu. Iya. Ini ada ajaran yang seperti ini, hati-hati ki. Macawe ladde pole ko kampotta e. Ko de usala, de naliwengi 15 kilo. De naliwengi 15 kilo. Ini saya tahu ajaran ini ada di daerah Luwu ini, itu sekitar tahun 2000, ya, 2010. 2010. Ada jemaah saya bawa itu satu keluarga, ketellumi massempajang. Ketellu. Sejuta moja kapa pakai taro ko massapo sisemmuki. Tapi ciaka teppo sana namo aga tau kaka. Namaloki malekka dara 2 hetto de to elo. Iya. Hadirin yang saya muliakan. Jadi, ketika kita mengejar satu ketenangan, meloki tenang. Ini saya bicara sesuai dengan permintaannya Ibu Dewan tadi ini. Ya, sebenarnya mega melo cerita tapi narakang Ibu Dewan, ipalesseni. Ya. Ko meloki tenang kehidupatta, assempajakki, sempajakki. Iya. Ki mita contona. Lisuki matu. Langsung meki mita tenang, langsung makkanre. Ko lettuki matu bolae tette 2 pi talisu. Pole mammeraje. Pake jo maddomi kutu 2 jam. Lisuni. Ya, lisuni. Pas matu makkatto-kattoni, tatimpakanni beneta. Ih, pigi sipule, pigi sipule, pigi sipule. Majallo-majallo matu beneta. Apa langsungki, Allahu Akbar. Sempajanni, tennanni tu, dena nacairiki. Iya. Kira namassu renang Ibu Dewan. Kalau mau tenang hidupta, salat. Ya, salat. Ada persoalan-persoalan yang kita hadapi dalam kehidupan kita ini, siruntuki Puang Allah Ta'ala, appissekki ri Puang Allah Ta'ala. Aja'na natolo massanro, aja'na tolo kutue kuburuna Datu Patimang. Ya, datue. Aja lo maki koro massompa-sompa tiwi sokko si pitung rupa e. Masolaki, masolang. Masolang atekata. Apalagi ko engka pong aju maloppo. Kena je nakapa neneku riolo tanengi. Aja. Itu kaga tau anu kedi? Tau wetta. Katu aju loppo koro wetta e. Macai Puang Allah Ta'ala sare'na tau, nabalender iyaro pong aju ero. Napanurungi balenderna Puang Allah Ta'ala, maruttung ero. Maka mateni, maruttuni Puang. Ya. Artinya ada orang yang kalau ada pohon besar itu nasompa-sompa, nasompa. Ya. Iwenni. Iwenni ko Belawa, cedde si massompa tau e. Engka nitti baki'na siba sokkona siba tellona. Nasaba engka buaja mubba okkoro kampong Lotang. Kadang engka naseng buaja mubba. Menre. Napo nasoting ya nana nasaba HP masija ladde nasoting. Masa iya nasoting kae. Nitani tekko Amerika. Iya. Nasoting ero punna wai ero, nappa viral bahwa ada buaya yang naik di Belawa, menre ko dare'na tauwe. Insya Allah besok buaya ini akan dipindahkan ke Tapperengnge Bobo'e. Rapa'ni Pak Desa, Pak Dusun, narapakang tauwe. Makkeda niga melo mala iya gagaewe. Tori saloe we, den nasaba caki munui. Niga namissengi macai appona. Kaje kapa appona koe, mana mega micawa. Ya. Puraka riolo. Kamu sajinna koe. Nollika pole ka majuma, nollika lojo na naseng boleh akka parellu ko koe di. Nona ko. Ka magi, Pung Aji, naseng, jappi-jappi jolo wijakku, Nak. Teje wijatta, deje ga tau-tau itu naseng, engka tiolota. Alah, cicca loppo. Maka mate ni, damir aga ni pakeangnge paddoangengnge we. Haga huga, nasaba dissengngi kada jenis kelamin aga ye turi salo yoloku. Wajibang mani bacangi Fatihah, Rabbana atina, ulari medde. Ya. Tabe, mega tu pappakatulu-tulu makkokkoe, jangan sampai ada penjelmaan-penjelmaan yang berupa jin. Engka jin maddibola ri olokoloe, akhirnya terpancingki, engka matu tau pagguru-guruki massompa lao ri itu. Hati-hatiki, nasolangi taraweta, nasolangi puasata, nasolangi sempajatta 40 ni taung. Yekko engka mopi melo kacoe-coe mappakoro. Hati-hati. Magi saba'na anre gurutta napakangkangaki pesantren okkoe, ya. Nasaba makanja yaddarekangnge koe sibawa memang inilah cita-citanya anre gurutta riolo koe. Cita-citanya memang akan membentuk satu masyarakat yang agamis, yang menjunjung tinggi nilai keagamaan. Wengerang riolo, ko to pole Belawa, lo Malangke, weh, watak tanaewe, deja wissa kada migi lo ahera. Melo pega. Ye, wengerang ladde. Pega ka riolo mabbenni, ko loka ko malangke, ko arbolana laumma. Kakana Pak Haji Sulaiman kabar lo? Ya, Amma, Amma ya. Ya, Allahu yarham. Rumahnya Ji Kullang, rumahnya Ji Latang. Biasa manekki jokka koro manre sokko kuelei. Agi bicara bagaimana caranya As-Sa'diyah ini berkembang, berkembang, berkembang. Ternyata wite denre Muhammad. Tegani mala di tau ekko na mega ladde duine. Apalagi makkeda gurutta Samsudin, engkana tu yaseng kampus satu, engkana kampus dua, engkana kampus tiga, engkana kampus eppa. Upodangi maka pagenna 100 kampus. Iya. Masya Allah, Masya Allah. Perkembangan. Sinnangngi pale ero to malangke, de naga mellisu Belawa. Cappu baje te ko Belawa. Memana lo malangke. Nasaba mai, nasaba makanja malangke. Mabela kanjana naseng malangke ne Belawa. Belawa baru naseng makanja ladde. Ya, cappu tau koro. Ya, akkeritu tu ki sipulung manekki koe. Biasa tu makkulinoe, matana koe. Bangka manekki siko sipulung. Ya, hadirin yang saya muliakan. Intinya saya mau mengatakan bahwa jangan sampai ada hal-hal engka mopi ero te mappaketutu-tutue, mappabbele-belengnge, keteppu-teppue, kertutuki, pakanjaki timbanna. Loki je ko gurutta, engka gurutta Musdawi, engka gurutta Samsu, nonrakki kasi, nasalai lompulla iye. Tau Soppeng tu ya. Ya, tasengamme tau Ulu, tau Soppeng. Jokka ko monrakki, nasalai keluargana ko rado. Nappa lo malangke monro. Eko iya melo tassuro monro koe, dena tassita. De ulle pa dena saba to sabbara memang. Alena de nanontong paggolo, de nanontong pabbala, iya unontong maneng ero. Lettu ka aga Mandalika manontong pabbala motoro. Iya, nasaba ustaz gaul ki. Eko alena ustaz tongeng-tongeng. Iya. Hadirin yang saya muliakan, ya. Yang jelas, akidata, akidah kita. Apapun persoalan-persoalan yang kita dalam kehidupan ini, assempajakki, allaporoki ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, kasi magai anakku, eppani anakku makkunrai, depa ga mallakkai, Puang. Aja loko pussanro to, pussanro lo mallaporo kuki Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, kasi epparo tammu, Puang. Magi na depa kalau madduta. Sappa sambil puraki mello da, lo toni sappa bapak-bapak, kama kalau lo takut. Kejero nak darah ku boleh. Ya. Sekarang ini dunia terbuka, Bapak Ibu. Uppanna makanja anakta, meloki pallakkai tau kanja ya anakta, jokkaki sappa ambo-ambo lakkai kanja ko. Tapodangi langsung. Hei, mamu cepat bene anakmu karena aku. Eh, de, de, de. Tasengamaka mabbomu mattongeng-tongekka. Mattongeng-tongekka. Apa salahnya orang baik itu dijodohkan dengan orang baik? Daripada tau de na makanja pubene. Idi pe manganatta, orang kanja, de na makanja. Tau de na makanja pulakkaiwi. Tidak ada masalah. Ada bahasa-bahasa yang selalu diajarkan i anre gurutta Musdawi. Ada namanya bahasa-bahasa Belaga, de to na perlu to langsung-langsung. Kada he. Mana je nasa wita tu kalau lota e? Magi ro depa ni anu? Naita-itang. Pada wae marajjeje mako kue. De je nerissa, engka gaje tau me patarima kedi, nigi ti mekkede. Diga mitterima ke poni gere. Bahasa-bahasa seperti ini tidak, de nacciangi agamata, de nacciangi. Apalagi kalau kita melahirkan paccomblang. Engka metto tu yaseng paccomblang, kami ke tapa-tapa paccomblang ya. Engka metto yaseng mata, macca mengurusu. Macca mengurusu. Ini penting ya. Artinya supaya generasi kita ini berkembang biak menjadi generasi yang paling bagus, Bapak Ibu. Ya. Ko makanja i SDM-na tauwe, makanja ni agamana, makanja agamata je pauwie. "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu faqbalu wa illam takun fitnatun wa fasadun kabir." Yekko engka napolaiwi anakmu makanja ni agamana, makanja ni ampe-ampena, faqbalu, tarima lalo. "Wa illam takun fitnatun wa fasadun kabir." Uppanna de mutarimai, boleh jadi itu akan menjadi fitnah dan kerusakan yang sangat besar. Makkasolang, ina tu sabana biasa silariang anak e. Biasa silariang. Ya. Saya, Bapak Ibu, sering sekali sekarang ini saya seakan-akan membuka biro jodoh. Engka mana melo mallakkai Turki koe? Podakka, poda laloka? Mupallakkai Turki ki. Iya. Nasaba 2 tahun yang lalu saya ketemu dengan orang dari Ankara. Ya, saya ketemu orang Ankara di Mekah. "Anwar, wallahi ana musyajja jiddan ala Indonesia. Saya sangat cinta kepada orang Indonesia." Aga mupujiang Indonesia? Wallahi Indonesia da hilwa. Sabar. Taat. Oh. Iyaro mupujiangngi ro kada iye. Sapparengnga naseng Indonesia, iye cantik e, 24 taung umuru'na, depa ga anakna, depa ga lakkainna, katanya iko bappojiwi. Namo idi. Akhirnya, sibutonga sapparengngi, tapi degaga uruntu, 24 taung, degaga lakkainna, degaga anak, degaga, rata-rata pura maneng mallakkai. Ya, akhirnya engkana janda uruntu dua. Ukiringenni fotona. Ya. Syuf hada. Syuf hadaini imra'ataini jamilataini. Lihat ini dua perempuan ini yang cantik. Sanuar, siaga umuru'na iye? Kedaka 24 taung, 24 sana. Wallahi, inta tikzib. Mabballeko Anwar, mabballeko lebbini 30 iye. Maka, iko je majato sipa'mu. Masa 42 taung umurmu meloko sappa 22 taung? Yang jelas ko mupoji itu, pitteni itu dua itu, ko engka mupoji, upasialako. Mulle kapang kana napoji, tappa naponi, "Wallahi Anwar, law inta tikhtar syai', wallahi ana uhibbu jiddan hada." Wisseng Anwar, ko engka namupoji ko, upoji toni tu. Tikku laleng cantik metto itu kiringakko. Akhirnya dia tanya, "Kak, kalau memang serius ko, saya akan nikahkan ko bulan ini." Wih, sijakna? Sijakna? Ramalang usiruntu. Insya Allah ko mamase Puang Allah Ta'ala upakawi ko Syawwalang atau Sulkaidah. Makkeda siaga na maharna. Makkeda to kapang idi bawang, yang penting kan cedde maharna. Yang penting upakangke ro makkunrai lokkoe. Iko biaya lettu koe. Masa serius ko, Kak? Serius, Kak. Akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Telepon ero makkunrai, melo ko ga mallakkai Turki. Naseng, beh, loppona tu. Maka, mai ko maloppo. Namu iya maloppo tu. Naseng, weh, aja na Pung Aji maloppo ladde. Maka mapute. Mapute Turki. Naseng, bah. Maloppo e, Kak. Daripada allakkai Turki no, namakanja matu tappana anakmu. Nasa iya, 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 iya. Akhirnya setuju. Setuju waktu itu, akhirnya saya belikan tiket, urus visanya, berangkatkan ke Saudi. Iyaro wettu ero, engkani burane naseng pegi ni maka, dena jaji luttu. Magai, maka tertunda pesawatna. Naseng pekko carana, mena je kawing, maka upakawing no. Akhirnya degaga pi makkunrai, kamu pi makkunrai ko Jakarta upakawing ni ko Mekah, ko Madinah. Di Madinah saya nikahkan. Upakawing, pasti muncul ki, muncul pertanyaan, mana kata pakawing na dega makkunrai? Ya. Memangnya perempuan itu kalau mau dinikahkan harus hadir? De to? Idi lagi ko mappakawingki ko bolata, tasubbu makkunrai ko kamara. Iya lo subbu ko Jakarta. Pada-pada moi. Ya, upakawing ni ko Masjid Nabawi, sideppena kubur Nabi to pakawing. apa maharnya waktu itu, seperangkat alat salat dan satu setel emas. Tunai karena Allah. Pura ero, bajanna engkani makkunrai pole, engkani, rekangkani benemu. Nasui Pung Haji, maja wita samanna wita macuana idi tu. Kedaka, kelasku metto satu tingkat. Dan memang kalau orang-orang Turki itu cepat sekali putih rambutnya, putih maneng ulia. Padahal si kelas kak, kakak kelasku satu tingkat ya. Ya, purani ero makai sibawa pasikarawani campa. Purani ero aman, madena iya. Alena mani macculang, alena ko kamara. Ya, ternyata alhamdulillah pura iyaro siruntuk ka. Nasa Anwar, wallahi inta zaki. Kau itu pintar. Kenapai? Sepantas moko kasi menikah ka di bulan Syawal, Zulkaidah. Ternyata targetmu supaya perempuan ini berhaji tahun ini. Haji ero taung ero. Ero makkunrai tikulalang. Namo dega di menre nako yang penting haji wi. Daripada makkamaja ki 300 juta. Nappa lo haji makkokkoe. Iyanaro kasi nasoroseng. Sekarang ini perempuan itu ada di kota Istanbul. Anak Ogi. Anak Ogi, ya mega sajinna koe. Catokka posanna. Ya. Tabe, engka mamopa melo. Engka mopa stokku. Ya. Pada tappana bekna Barcelona. Bolong-polong. Namanya Syekh Abdul Jabbar Al-Mahdi. Ero pi depa ule. 3 taung usappareng lettu makkokko depa ule runtukang. Nasaba to bolong. Ya, pada bekna Barcelona. Kammana to malangke macinna. Tabici muka baja ko meka lisu. Kada tabe ka tu taponna wenni melo ladeka. Taroni mabolong. Namo makkudara utarima to. Iya. Hadirin yang saya muliakan, artinya apa? Artinya ini tadi saya tahu kalau orang Turki ini adalah alumni Al-Azhar, satu tingkat di atasku, pasti paham agama. Paham agama. Ya, akhirnya menikah dan sangat rukun sampai sekarang. Iyaro makkunrai ero, apa yang dia kerja sekarang, bolak-balik Mekah Turki, bolak-balik Mekah Turki. Ketika ada lagi keluarganya yang mau dibimbing di Mekah, kembali lagi ke Mekah. Ketika habis visanya, kembali lagi ke Turki ketemu dengan suaminya. Ya, idi memang melo maki ronange to bolongnge, insya Allah bolak-baliki juga Mekah Nigeria atau Mekah Mali. Ya, tapi de wisseng itu ko jaji anakta. Ya, narenang ya, rong makkudara. Nah, sekarang Abdul Jabbar itu berada di kota Riyadh, sekarang lagi kerja. Dan selalu menelpon, masih mau cari orang Bugis. Dia suka sekali orang Bugis. Ya, matonga-tonga ka tu. Kamma tonga melo. Ya, kamma tonga melo, meloi, meloi Abdul Jabbar. Ya. Ya. Ko Mekka monro, ko Mekka jaji, ero? Mabolong tomi, ha? Ko Mekka jaji, ko Mekka masiko. Magi wa sahaba, upoji ladde mewa bicara. Karena dia orang hitam, tapi dia selalu menggunakan bahasa fusha. Dia tidak pernah mau berbahasa amiyah. Selalu bahasa fusha. كيف حالك يا أنوار؟ الحمد لله، بخير. متى جئت بالسعودية؟ Selalu begitu bahasanya. Akhirnya, bahasa-bahasa yang dipelajari anak-anak kita ini, itu yang keluar di depan Abdul Jabbar. Apa yang pernah saya pelajari, praktekkan di Sengkang, itu yang keluar ketika saya berbahasa dengan orang-orang seperti Abdul Jabbar ini. Saya selalu marahi, wacairi orang-orang Yaman itu, orang Yaman, orang Saudi, saya selalu marahi, "إيش أنت؟ أنت تتبع على البنغلاديش والباكستاني بلغتك؟" Hei, kau itu selalu menyesuaikan dirimu, bahasamu dengan bahasa Bangladesh dan Pakistan. Musolangi bahasamu. Kami ini sangat salut dengan bahasa kalian, bahasa yang sangat murni. Tapi karena banyaknya tenaga kerja dari Bangladesh, banyaknya tenaga kerja dari Pakistan, kau menyesuaikan dengan lidah mereka. Akhirnya rusak bahasamu. Jadi kalau saya berbahasa dengan mereka itu, saya berusaha untuk mempertahankan bahasa Arab yang kita pelajari di pesantren. Makkeda bammi tu, "Masya Allah, sadaqallahul azim." Maccobi-cobi. Tapi itu yang kita tampilkan dan mereka tahu kalau ini adalah orang-orang yang berpendidikan. Karena orang-orang Bangladesh dengan TKE, TKW kita di sini, kalau dia berbahasa, napasisambung-sambung bammi ro kata-katanya. Tidak sesuai dengan kawaid, tidak sesuai dengan grammar. Tapi kalau kita ini anak-anak pesantren ke Mekah, kita ini yang pernah belajar di As'adiyah, pernah belajar di DDI, pernah belajar di Urwatul Wusqa, ke Mekah dengan menggunakan bahasa-bahasa yang pernah kita pelajari di pesantren kita, Masya Allah, mereka itu kagum. Oh, hawa da. Kalam lugatul arabiyatil fusha. Kita selalu bilang, "Nahnu tamrin anfusana wal mumarasatu bit takallumi lugatil arabiyah." Ya, jadi selalu ki mempertahankan bahasa-bahasa yang pernah diajarkan guru-guru kita di pesantren. Dan mereka paham. Dan mereka sangat salut dan bahkan mengangkat jempolnya dua. Masya Allah, tabarakallah, kami terpengaruh dengan orang-orang Bangladesh yang berbahasa tidak menggunakan grammar, tidak menggunakan kawaid, tidak menggunakan nahwu, apalagi yang namanya saraf, ilmu saraf. Ilmu saraf inilah yang membedakan orang-orang yang pernah belajar di ma'had dengan yang tidak pernah belajar di ma'had, Bapak Ibu. Ya, guru-gurutta ini kuat semua sarafnya. Dia mampu, satu kata itu dia mampu membalikkan sampai 14 kali. Ya, jalasa, jalasa, jalasu, jalasat, jalasata, jalasta, jalastuma, jalastum, jalastu, jalastunna, jalastu, jalasna, kara, kara, karau, karaat, karaata, kara. Bagaimana anakku, hafal semua itu? Belum? Masya Allah, gurutta ini. Ya, kara, kara, karau, karaat, karaata, karata, karati, karatuma, karatum, karatu, karatna. Hafal semua itu? Hafal? Nah, pertahankan itu, nak. Pertahankan. Itulah yang membedakan Anda ini dengan pesantren lain. Anak-anak As'adiyah yang mau ke Mesir, anak-anak DDI yang mau ke Mesir, mereka dulu itu dibawa ke Campalagiang. Di Campalagiang itu di daerah Majene, ada pesantren satu di situ memang disebut dengan pesantren bengkel. Ipatama bengkel nanae. Yang mau ke Mesir, mau ke Maroko, mau ke Darul Hadis, mau ke Madinah, dibawa dulu ke situ belajar nahwu saraf. Di situ diajari, kita belajar di Sengkang, nahwu saraf, tapi di situ kita akan memperlancar lagi. Pada memang kita jangan massarape, nakenna sarape. Makanya kan biasa makkeda magi ero naseng malasa-lasi kasi, nakenna sarape. Karena memalingkan kata itu. Ya, jalasa, jalasa, jalasu, jalasat, jalasata, jalasta, jalastu, jalastuma, jalastum, jalastu, jalasna, kara, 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 daraba, daraba, darabu, darabat, darabata, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtu, darabna. Ya, itu pecahan-pecahan kata. Dari pecahan itu lain semua artinya. Orang yang tidak paham ilmu saraf, ilmu kawaid ini, makkunrai newa ada, tapi kata-kata burane selalu dia pakai. Itu yang membedakan itu. Ya, jangankan kita-kita ini orang Arab sendiri kadang tidak mampu membedakan itu. Dan inilah kehebatannya As'adiyah, kehebatannya DDI, kehebatannya Urwatul Wusqa, bertahan pada kitab kuning. Membacaan kitab kuning kita itu dilatih, dilatih, harus kuat nahwu saraf kita. Jadi tabe Bapak Ibu, jangki pernah merasa rugi memasukkan anakta di As'adiyah, mempesantrenkan anak kita di sini. Betul, banyak waktu dia gunakan, tapi di masa depannya nanti itu akan sangat bermanfaat. Banyak sekali yang saya mau sampaikan, tapi wisseng makkeda meki lo dare baja mele. Baja pi wabbicara meraja kue. Taroni jolo sigaru-garu nasaba kesalahanna anggota DPR kita yang mengarahkan pembicaraan saya pada malam ini. Tidak ada yang saya mau cerita tadi ini. Meraja mi lo cerita, tapi Ibu Dewan yang mengarahkan. Ya, akhirnya mappakkoni pembicaraannya. Ya. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, seddi bappasekku, pakanjaki sempajatta. Pakanjaki sempajatta. Namoni de tasogi, Namoni de namega waramparatta, de gaga otota. Seakan-akan kita ini hina napandang enteng ki tauwe, yang penting makanja sempajatta mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, ko makanja sempajatta, de to matau mate. De to matau mate. Malah kita ini merindukan untuk ketemu cepat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala. Salama manekki, mohon maaf, mega mabbonga-bonga ka. Nasaba ko de mabbonga-bonga, matinro ka kue. Nasaba liwa tekkoku, nasaba baru-baru saya dari, apa namanya, dari Saudi Arabia. Dan selesai nanti ini besok saya harus ke Belawa juga Isra Mi'raj, baru kembali ke Makassar dua titik ceramah, baru istirahat satu hari, baru terbang ke Prancis. Tasengnga maka melo menonton Pak Golo. De. Saya ke Prancis, Belanda, Jerman, kemudian terakhir di Milan. Ya, ada pertemuan teman-teman di sana itu. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai jama-jamatta koe, napabbarakka sikolata, napabbarakka manekki insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.